Бүгүн Дьокуускайга устудьуоннар иккардыларына бокса аан дойду чемпионатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Чемпионатка Сербия, Узбекистан, Соҕуруу Корея, Франция, уопсайа 12 дойдуттан 79 спортсмен кэллэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ил Дархан эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов кыттааччылары эҕэрдэлээтэ уонна Дьокуускайга аан дойдутааҕы таһымнаах тэрээһин ыытыллара Саха сирин сайдыытын туоһулуур диэн этэн туран чемпионаты арыйда. Итиэннэ биэс чааска бастакы киирсиилэр буолан аастылар. Ол курдук Алтон килэ ыйааһыҥҥа Россия сборнайын чилиэнэ Григорий Николайчук утарсааччытын Венгрия спортсменын Варга Миклоһу элбэх очконан сабырыйан кыайыылааҕынан таҕыста. Инвестицияҕа туһуламмыт регионнаах бырайыак элбиэҕэ. Бүгүн Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын мунньаҕар бу туһунан тустаах сокуон барылын ылыннылар. Уопсайа бу күн миниистирдэр кабинеттара отуттан тахса боппуруоһу көрдө. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сыл түмүгүнэн Саха сиригэр инвестицияттан 7 миллиард доллар үп киирбит. Оттон Чайанда айылҕа гааһа саппаастаах сир кыаҕын ыллаҕына республика хааһынатыгар сылын аайы 80 миллиард солкуобайы киллэрэр кыахтаах. Сокуон барылын чопчулуур буоллахха, мантан инньэ инвестиция хайысхатыгар үлэлиир компанияларга бастакы сылларга нолуок төлөөһүнүгэр чэпчэтиилэр баар буолаллара билиннэ. 2034 сылтан саҕалаан Сахабыт сиригэр бу прибыль налогар уонна налог на добычу полезных ископаемых бу сиртэн хостонор баай налог төлөөһүҥҥэ Сахабыт сиригэр льгота олохтоммута. Манна льготатын ырытар буоллахха, прибыль налогуттан босхолонуу бастакы 5 сылга бу бырайыактарга көрүллэр. Онтон кэлин 5 сылга, бу барыта 10 сыл иһигэр, кэлин 5 сылга бу налог таһыма 10 бырыһыан буолар. Онтон бу сиртэн хостонон баай налогун этэр буоллахха, 10 сыл иһигэр 10 сыла икки десятыйтан 10 сыла аҕыс десятайга дылы баар коэффициентынан улаатан иһэр. Кыра бу холобура тэрилтэҕэ хаҥа үлэлээн эрэр тэрилтэҕэ миһанаабар улахан көмө буолар. Уонунан сыллар устата Таатта улууһун Харбалаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ хас эмэ сиринэн көһө сылдьан үөрэнэргэ күһэллэр этилэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар икки этээстээх саҥа таас оскуола үлэҕэ киириэҕэ. Харбалаах олохтоохторун хас да сыллаах туруорсуулара республика салалтатын өйөбүлүн ылан оскуола бастакы тирэҕэ былырыын 2010 сыллаахха түспүтэ. Онон 220 миэстэлээх саҥа таас оскуола аанын арыйан үлэҕэ киирэрэ бэрт аҕыйах бириэмэ хаалла. Батареялары кырааскалааһын, сууйуу-хотуу уонна бөх хомуйуута уонна күөх мастары олордууга онно үлэлэһээччи. Онон оттон Егор Афанасьевич эппитин курдук үлэҕэ киириэ диэн эрэллээхпит. Билиҥҥи туругунан тутуу ис-тас өттүгэр кыра ситэриилэр хааланнар үлэ тэтимнээхтик барар. Үлэһиттэр кыстык иннинэ түмүктүүр соруктаахтар. Үлэһиттэрин лидер, иһигэр покраска, плитка, отделка үлэтэ сантехника, отопление, вот, тардыллан бүтэн эрэр. Кырачааннар үөрэнэр, үлэлиир сирдэрэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир кыраһыабай көстүүлээх буоларын туһуттан ис бараанын оҥорорго анал биригээдэ кэлэн бу күннэргэ үлэни саҕалыаҕа. Уран дизайн диэн Вячеслав Васильевич Ерович салайааччылаах тэрилтэ кэлэн киэргэтиэхтээх. Онно коридордарбыт, уонна буфеппыт, киирии сирбит ийэм барыта сахалыы тыллаах оһуордардаах буолуохтаах. Биһи баҕабытын учуоттаан уонна билиҥҥи үйэҕэ сөп түбэһэр гына аныгылыы стиллээн оҥоруохтаахтар. Улуус биир бөдөҥ нэһилиэгэр үөрэх-билии аартыгын арыйар саҥа оскуола тутуллуута чахчы даҕаны күүтүүлээх уонна долгутуулаах түгэнинэн буолар. Онон олохтоохтор өр кэмҥэ ыра санаа оҥостубут баараҕай тутуулара түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннэ. Ольга Тарабукина, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр саҥа квартальнай хочуолунай тутуллан үлэҕэ киириитин үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Салгыы биһиги Мэҥэ Хаҥаластааҕы устар бөлөхпүт. 2016 сылга диэри ылыллыбыт Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын инвестиционнай программатыгар киирбит 5 мегаватт кыамталаах саҥа хочуолунай нэһилиэк социальнай-культурнай итиэннэ үөрэх объектарын хааччыйыаҕа. Саҥа объект үлэҕэ киирэригэр оройуон салалтата итиэннэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тутаах үлэһиттэрэ олохтоохтор үөрүүлэрин кытта тэҥҥэ үллэһиннилэр. Хочуолунайга үс саҥа оһох турда. Нэһилиэк кыһалҕата биир улахан кыһалҕата ититии боппуруоһа, уунан хааччыы боппуруоһа, холобур, бу котельнайтан быһаарыллар кыахтаах диэн. Ыйааһын котельнай бытты, конечно, аварийнай туруктаах, онон бу котельнай тутуллуута олох сөп диэн өйдүүбүт. Саҥа хочуолунайга барыта аҕыс үлэһит үлэлиэҕэ, иккилии үлэһит буолан чуһуурусталаан туруохтара. Бу иннинэ урукку хочуолунайга ньиэбинэн оттуур буоллахтарына, билигин таас чоҕунан оттуохтара. Котельнай оттон бу уже тоҕус сыллартан бүгүҥҥэттэн уже оттуллан итиини бөөлүүн дьиҥинэн бастакытын боруобалаан көрбүт. Ону бу бүгүҥҥэттэн күүскэ оттуллан уже сылааһы биэриэхтээх. Котелларбыт икки биир сыалай 4 мегаваттаах турар уонна биир котелбут сыалай 74 мегаваттаах турар. Улахан мощный мощностаах котеллар. Онон арааккыйалар уола диэн олох эрэх. Хочуолунай кыамтата улаатан үлэлииргэ маныаха биир бастакынан оскуоланы итиэннэ интернаты ититиинэн хааччыйар буолан, үөрэнэргэ бары условия үөскээтэ. Кыатан эттэххэ, саҥа объект кыамтатын үөрэтэн, салгыы олоро тиэйэргэ ититии трассатын тардыахтара. Тутуу үлэтигэр олохтоох биригээдэ сайын устата үлэни ситэрэн, күнү-дьылы баттаһа саҥа объегы үлэҕэ киллэрдэ. Бэлиэ буоламмыт күүскэ үлэлээтибит. Дьиҥинэн, былырыын саҕалаабыппыт балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр. Уонна бу бүгүн туттардыбыт. Саҥа объект үлэҕэ киирэр тэрээһинигэр тутууга итиэннэ сылааһынан хааччыйар нэһилиэк биир тутаах тэрилтэтин коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр махтал суруктар наҕараадалар туттарыллар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун устудьуоннара хас күһүн ахсын хаһаайыстыбаларга практикаларын ааһаллар. Билигин 205 студент улуустарынан итиэннэ Дьокуускай таһынааҕы бааһыналарга хортуоппуй хостоон үлэ үгэнигэр сылдьар кинилэри кытары Екатерина Аммосова көрүстэ. Эриэккэс эдэр саас сөҕүрүйбэт эрчимэ итиэннэ күргүөмнээх үлэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун студеннара Маҕан бааһыналарыгар тиритэ-хорута үлэлээбиттэрэ алтыс күннэрэ. Амма киэҥ сирдэригэр бурдук ыһыытыгар буспут-хаппыт Дмитрий Нестеров аны хортуоппуйу үүннэрии кистэлэҥин иҥэринэр. Маҥнайгы курс студеныгар кыһыҥҥы практика үтүө өйдөбүл буоларын таһынан, инники өттүгэр бастакы улахан олук. Үлэбит үчүгэй көхтөөх аһаан бар активно дьабыт оҕолор элбэх табаарыстарым. Быйыл хотус түүнүтэ үчүгэйбит бэлэн иин. Ыраахха диэри нэлэһийэр киэҥ бааһына былырыын баччаларга хара буорунан көрөн сыппыта. Ону Юрий Ксенофонтов тиэртэрэн, ноһуом эбии кутан, бу саас икки суорт хортуоппуйу ыспыта. Саҕалааһын диэтэххэ, үүнүүнү киһи сирбэт. Студеннар күҥҥэ биэс-алта туоннаны хостоон, утары тиэйэн иһэллэр. Аны бу саҥа дуйдууппунан бастаан бу өттүгэр иһиннэрии даҕаны туох этэ, кылбаҕа соҕус этэ. Онтон бу диэки уже били иһирэннэри да буолан быһыылаах, уута үксэ бу диэки ылбыт буолан арыйда холдон уже курдук хортуускалара уже кулларарбах. Илии хара үлэтигэр сири кытта дьирээлэһии бүппэт түбүгэр буһуу-хатыы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар оччоттон-баччаҕа диэри олохсуйбут үтүө үгэс. Хомуур үлэтигэр билигин техникум 205 студена көхтөөхтүк сылдьар. Бу Маҕан бааһыналарыгар икки этэрээт үлэлиир, атыттар Хаҥалас улууһугар итиэннэ Өлүөхүмэҕэ практикаларын ааһаллар. Погода хороҕот наһаа тымныы буолааччы. Конечно, тоҥобут. Сахайыахпыт, үлэлиир буолуохпут. Практика буоллаайа. Күүстээх үлэ хайдах кураанах буолуой? Студеннар үлэлээбит көлөһүннэрин кууллаах хортуопуйунан аахсаллар. Оттон практика бүтүүтүгэр киһи аайы тиксэр ирээт бу күһүн балачча буолар чинчилээх. Тоҕо диэтэр республика үрдүнэн хортуопуй үүнүүтүн киһи сирбэт. Ортотунан биирдии гектартан 90-120 центнер кэлэрэ сабаҕаланар буоллаҕына, билиҥҥи туругунан 22 тыһыынча тонна хостонно. Екатерина Лосева, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Спорт сонунуттан көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыгар саха спортсмена Владислав Андреев боруонса мэтээли ситистэ. Биһиги бөҕөспүт бу күрэхтэһиигэ Белоруссия дойдутун аатыттан кииристэ. Чемпионат бастакы күнүгэр түөрт ыйааһыҥҥа наҕараада оонньонно. 57 киилэҕэ диэри Россия быйылгы чемпиона Виктор Лебедев сэрэбиэйэ табыллыбакка хомойуох иһин бириистээх миэстэҕэ тахсыбата. Оттон эмиэ бу ыйааһыҥҥа тустар Владислав Андреев чемпионат призерунан буолла. Бастакы туохпун оҥордоҕум дии ступенькабын мирга. Уже үһүс буоллум, уже уже улахан медалларга сыаланнаахпын наада буолла билигин. Инникитин уже Олимпиаданы мири уже кыайарга уже медаль баар буолла, үһүс место ступенька бар. Аан дойду чемпионатын иккис күнэ бүгүн көбүөргэ 74 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа саха бөҕө Иннокентий Иннокентьев тахсан кииристэ. Чемпионат түһүлгэтиттэн биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов. Соһуйбут, ол эрэн сэрэйбит кыайтарыыны бүгүн тустууну таптааччылар эргитэн аҕаланнар хатылаан көрөллөр. Виктор Лебедев хас биирдии хамсаныытын, алҕаһын сыыһатын итэҕэйбэтэллэр даҕаны, эрэл кыыма 5-0 ахсааҥҥа кыайтарар. Давление баар санаабар. Бэйэтин оттон бу иккистээн тахсынан дойдутаммыгар көрдөрүө дуһуохту диэн. Ону арыый да кыаммата, но Витя үлэлиэн наада. Бэйэтин тустар тактикатын направлениетын уларытыан наада. Иккис күн Иннокентий Иннокентьев бастакы киириитигэр Польша бөҕөһүн кытары тэҥҥэ эрийсэн иһэн приемҥа киирэн биэрэн тута түөрт очкону утарсылаһааччытын туһатыгар аныыр. Мүнүүтэ хаалбытын кэннэ киһитин үтэн-анньан хамсатан көрдө эрээри бириэмэ тиийбэккэ 7-3 ахсааҥҥа кыайтарда. Чемпионакка бастакы күн түмүгүнэн Россия инники күөҥҥэ таҕыста. Хертон ыйааһыҥҥа Саболов эрэллээхтик чемпион аатын сүктэ. Итиэннэ утарсылаһааччыларын мүнүүтэ иһинэн туоратар эдэр бөҕө Садуллаев чемпионат киэргэлинэн буолла. Холоро сенсациянан биһи Садулаева ааҕабыт. Олус үчүгэй бэлэмнээх Белоруссия хамаандатыгар бит даҕа үс медаль ылла. Ол иһигэр би Владислав Андреевпыт. Оттон мөлтөх оҕус бэлэмнээхтэринэн бу күннэргэ биһи Американы тоҕо бэлэмэ мөлтөҕүн муодаргыы саныыбыт. Уонна осунан бу чемпионат саҥа ыйааһыннарынан барар, саҥа ааттар кыралаан бааллар. Иккис күҥҥэ 61, 65, 74, 97 ыйааһыҥҥа Богомоев, Рамонов, Сааргыш уонна Гадисов киирсэн саҕалаатылар. Сүрүн эрэл болҕомто Россия хамаандатыгар Богомоевка, Сааргушка, Гадисовка хатанар. Реванш кэтэһэбит. Ол реваншата бары күүспүт кыахпыт баарынан ыалдьаммыт кыайыыны аҕалыахпыт диэн сүрдээх эрэллээх, бигэ эрэллээх олоробут. Барытыгар эрэл наада. Хайаан да кыайыахтаахпыт. Ол эрэлбитин төбөһө Владик Андреев толорбута наһаа үөрүүлээх үчүгэй. Чемпионатын ылар иһин тыҥааһыннаах киирсиилэри бары кэтиибит. Билигин көтөргө өссө биир эрэл суох. Эттэн көтүй ааҥҥа, Лондон кэннэ саҥардыы көтөр. Матч реваншка Денис Аргуш аатырбыт олимпийскай чемпион көрсөр. Алексей Семенов, Андрей Захаров, Ньургун Торговкин, Саха телевидениетэ, Ташкент, Узбекистан. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.